celui-là va allumer pour toi. Ah, il est fini? Mets-le sur la table. Je veux donner encore Yana. Là, je n'ai pas allumé. Donne à ta fille si elle va allumer. Attendez un peu. Attends, fais voir. Ça, il finit. Il y a du vent, galère. Maman. Attention à la paille, attention. Ne mets pas en dessous. Je peux avoir briquet, s'il vous plaît. Hein? Briquet. Viens, viens. Comment ça? T'as ma place. Bonne année, hein? Bonne année, ma princesse. Je t'aime. La sagesse. Allez! Allez! Faut aller. Tu vas où? Attention! Merci. Oh! Dieu a chaud la nuit là. Dieu veut dormir, vous le réveillez comme ça. Vous réveillez Dieu comme ça. Est-ce que lui dort? Il veut se reposer un peu. Non, il veut se reposer pour faire bilan de 2017 ans, vous le réveillez comme ça. Là, ça doit être déjà qu'on doit bombarder en bas là-bas. Avec les mots de l'électorat, est-ce que tu penses que tu dors? Quand les autres encore dorment là, les autres ils se réveillent. Là, c'est le point. 2018! Bonne année, ta maman! Maman, elle dit encore. Ton papa! Hey,
pas de payer. Oh, ça y est, allez, 2018. Là, tu filmes quoi encore? C'est fini? Voici, bonne année là. Ceux qui sont en couple, allez danser maintenant.